sekarang tanya dulu tuh.
Kæru útskriftarnemendur, kæra samstarfsfólk og ágætu gestir. Verið hjartalega velkomin hingað í Borgarleikhúsið á þessum gleðidegi þegar nemendur Verslunarskóla Íslands fagna námslokum sínum og setja upp hvítu kollana. Það var Aþena Helgadóttir, útskriftarnemi í 3. B, sem hóf þessa athöfn með laginu Draumalandið. Höfundur lags er Sigfús Einarsson og Guðmundur Magnússon er höfundur texta. Örn Falkner lék undir á píanó og við þökkum þeim kærlega fyrir fallegan flutning. Kæru gestir, í dag lýkur 120. starfsári Verslunarskóla Íslands þegar 332 nemendur útskrifast með stúdentspróf eftir 3 ára nám við skólann. Við erum einstaklega ánægð að geta haldið þessa hátíðastund hér í Borgarleikhúsinu hjá okkar góðu nágrönnum og vil ég nota tækifæri hér og þakka þeim kærlega fyrir samstarfið undanfarin ár. Ég vona að þið hafi öll fengið dagskrá í hendurnar en þar er hægt að sjá fyrirkomulagið á athöfninni. Í dag eru 2 útskriftir þar sem við skiptum nemendahópnum í 2 vegna fjölda og náum þannig að hafa hvora athöfn fyrir sig hæfilega langa og allir fá að njóta sín. Ég vek athygli ykkar á að í dagskránni eru lagatextar en á eftir ætlum við öll að syngja saman og við fáum hingað upp á svið kennara skólans sem hafa stýrt samsöng í vetur en það hefur verið góð viðbót við skólastarfið að hittast á föstudagsmorgnum og syngja saman í Bláasal. Góðir áheyrendur, Verslunarskóli Íslands var stofnað árið 1905 og fagnar því 120 ára afmæli sínu á þessu ári. Upphaf skólans má rekja til þess að þörf var fyrir skóla sem lagði áherslu á að mennta nemendur í undirstöðum greinum verslunarreksturs. Með árunum þróaðist skólinn og námsframboð varð fjölbreyttara. Fyrstur stúdentar Verslunarskóla Íslands útskrifust árið 1945 eða fyrir 80 árum. Það er skemmst frá því að segja að þegar fyrstu stúdentar skólans, 7 talsins, fengu próf sitt, gengu einhverju svo langt að halda því fram að með því væri verið að gjaldfella stúdentsprófið. En á þessum tíma voru aðeins 2 skólar sem útskrifuðu stúdenta, Menntaskólinn í Reykjavík og Menntaskólinn á Akureyri. Margt hefur breyst á þessum 80 árum og það efast vonandi enginn í dag ágæti þess stúdentsprófs sem nemendur skólans hljóta hér í dag. Ágætu gestir. Skólastarf vetrarins gekk mjög vel. 1074 nemendur stunduðu nám í dagskóla. Flestir þeirra voru á náttúrufræðibraut eða 464, þá voru 457 á viðskiptabraut, 77 á nýsköpunar- og listabraut og 75 á alþjóðabraut. Þá hafa 18 nemendur úr NGK-bekknum, Norður Atlantshafsbekknum, stunda nám hjá okkur á vorin, en NGK-bekkurinn stunda nám í 4 löndum á 3 árum, Danmörku, Færeyjum, Íslandi og Grænlandi. Inn í þessum tölum ekki þeir fjölmörgu nemendur sem stunduðu fjarnám við skólan á liðnum vetri, en yfir 600 einstaklingar á öllum aldri skráðu sig ýmist í 1 eða fleiri áfanga í fjarnámi. Í fjarnámi skólans bjóðum við einnig upp á fagnám verslunar og þjónustu sem starfatengt nám sérsniðið fyrir störf innan verslunargeirans. Á skólaárinu sem senn að ljúka störfuðu 115 starfsmenn við skólan, þar af tæplega 90 kennarar. Starfsmannahópurinn einstakur og starfsmannavelta við skólan lítil sem engin, sem ég tel mikinn gæðastimpil á starfsumhverfi skólans. Ég vil við þetta tækifæri þakka öllu starfsfólki skólans fyrir þeirra góðu störf í þágu nemenda í vetur. Og þá vil ég þakka þeim sem sitja í skólanefnd skólans fyrir gott samstarf nú sem áður. Skólastarf í stöðugri þróun og varð engin breyting á því í vetur. Nemendur sem hófu nám í haust voru innritaðir á nýjar og endurbættar námsbrautir skólans en markmið okkar ávallt að bjóða upp á nám í hæstu gæðum og búa nemendur sem best undir frekara nám
og auðvitað lífið sjálft. Mat á gæðum skólastarfs skiptir máli. Árlega leggjum við fyrir nemendur kennslukannanir og köllum eftir þeirra áliti á einstaka áföngum, námsgögnum, kennsluháttum og öðru sem snýr að skólastarfinu. Þá sendum við árlega spurningakannanir til útskrifaðra nemenda og spyrjum þá sem komnir eru í frekara nám hvernig þeir voru undirbúnir. Að mínu mati er mikilvægt að raddir nemenda heyrist og ég sakna þess stundum þegar menntamál er í umræðunni að nemendur sjálfir séu ekki spurðir hvað þeim finnst. Kæru stúdentsefni. Eftir 3 ára nám er komið að þeim tímamótum í lífi ykkar að útskrifast með stúdentspróf og kveðja skólann ykkar. Þið eru nú hluti af 120 ára sögu skólans og arfleifð. Þið eru fulltrúar nýrra tíma og það er ykkar að móta framtíðina. Stúdentspróf frá Verslunarskólanum opnar fjölmargar dyr hvort sem er að frekara námi eða vinnu. Þið hafið síðustu árin ekki bara aflað ykkur bóklegra þekkingar, heldur líka lært svo margt annað í þeim fjölmörgu skólaverkefnum sem krefjast góðra vinnubragða og gagnrýnar hugsunar. 3 ár er ekki langur tími, en þegar horft er tilbaka á síðustu 3 ár hefur margt átt sér stað í lífi ykkar. Þið hafið þroskast frá því að vera óharðnaðir unglingar í að verða ungt fólk í heimi hinna fullorðnu. Þið hafið mótað ykkar eigin gildi og sýn á heiminn og mátað ykkur í ýmsum aðstæðum. Og það er einmitt það sem á að gera á þessum árum. Framhaldsskóla árin eiga að vera eftirminnileg. Þau eiga að vera árin þar sem þið stíið út fyrir þægindaramman og reynið nýja hluti, en það eru einnig árin þar sem rými er fyrir að gera mistök og læra af þeim. Ykkar 3. og síðasta námsár hefur reynt á okkur öll. Skólaárið var vart hafið þegar hörmungar dundu yfir skólasamfélag okkar þegar nemandi skólans, Bryndís Klara Birgisdóttir, lést eftir hræðilega árás á Menningarnótt. Á þeirri stundu sem enginn var undirbúinn fyrir kom í ljós hversu magnaður hópur þið eruð. Samstaða ykkar á erfiðum tímum var einstök og ekkert okkar mun nokkurn tímann gleyma mánudeginum þegar við öll mættum í bleiku í skólan til að minnast Bryndísar Klöru sem var og verður alltaf ein af okkur. Og það var ekki bara þennan mánudag sem þið sýndu samstöðu í verki, heldur hefur skólaárið einkennst af því. Góðgerðarráð nemendafélagsins hefur verið í fararbroddi og skipulagt viðburði til að minnast Bryndísar Klöru og safna peningum í minningarsjóð í nafni hennar, en sjóðurinn hefur það að markmiði að fjölga riddurum kærleikans í íslensku samfélagi. Takk öll fyrir ykkar þátt. Þið hafa verið skólanum ykkar og ykkur sjálfum til fyrirmyndar og ég hef ekki töl á því hversu oft hjartað mitt hefur verið fullt af aðdánum og þakklæti í ykkar garð. Þið eruð einstök. Kæru útskriftarnemendur, á tímamótum sem þessum er gaman að líta öxl og rifja upp árin ykkar í skólanum sem hafa verið fljót að líða, allavega finnst mér það. Árin hafa verið viðburðarík, stundum erfið, en vonandi umfram allt lærdómsrík og skemmtileg. Í vetur lærið þið ýmislegt annað en það sem stendur í skólabókunum. En rekstur nemendafélagsins var í ykkar höndum og sá rekstur er í raun eins og meðalstórt fyrirtæki. Það skal enginn efast lærdóminn sem felst í því að halda utan nefndastörf, setja upp leiksýningu, halda söngvakeppni í Hörpu, breyta íþróttahúsi í leikhús, standa fyrir útgáfu blaða, skipuleggja góðgerðarviku, þjálfa upp spurningalið, undirbúa íþróttamót, halda 1200 manna böll og þjálfa ræðulið sem stóðu uppi sem sigurvegari Morfís. Ég gæti lengið haldið áfram að tíunda allt sem gert var. Þá hefur þriðjubekkjaráðið haldið vel utan árganginn og staðið fyrir fjáröflunum, gefið út spéggrímu, haldið gala
og ég tala nú ekki skipulagt útskriftarferð sem verður farin á morgun. Og nú tala ég fyrir hönd okkar allra sem erum hér í salnum og aðeins eldri heldur en þið. Skemmtið ykkur vel og fallega, en passið upp á hvert annað á krít. Við þetta tækifæri hér vil ég þakka stjórn nemendafélagsins, þriðjubekkjaráðinu og þeim fjölmörgu nemendum sem vinna óeigingjarnt starf í þágu nemenda skólans fyrir frábært samstarf í vetur. Takk kærlega. Kæru gestir, hér á sviðinu sitja 164 nemendur sem útskrifast nú af nýsköpunar- og listabraut og viðskiptabraut. Allar námsbrautir skólans hafa sín sérkenni sem koma fram á seinni hluta námsins. Á nýsköpunar- og listabraut lokaverkefni brautarnar að setja upp listahátíð Lúví, sem var einstaklega glæsileg í ár. Ég veit að þið sem sitið í salnum og komið á hátíðina eru sammála mér að hér á ferðinni hæfileikaríkur hópur og ekki bara hæfileikaríkur, heldur hefur verið gaman að sjá hversu samheldinn hópurinn í 3. B. Allir þessi nemendur sem sitja hér á sviðinu eru frumkvöðlar, en þau tóku öll þátt í keppni ungra frumkvöðla, en það hluti af áfanga skólans sem nemendur á nýsköpunar- og listabraut taka, auk þess sem áfangin lokaverkefnis áfangi viðskiptabrautar. 38 fyrirtæki urðu til í Versló og nýsköpun var mikil í heimastofum bekkjanna. Í keppni ungra frumkvöðla komu saman 142 fyrirtæki frá 16 framhaldsskólum. Af þeim 30 fyrirtæki sem komust í úrslit voru 11 frá Versló og í verðlaunasætum enduðu 4 fyrirtæki frá skólanum. Ég veit að ég ekki hlutlaus, en fyrirtæki sem þessi nemendur stofnu voru hvert öðru flottara og fjölbreytileiki þeirra stendur upp úr. Mörg fyrirtækinu vöktu athygli og til að nefna dæmi þá voru gerð spil fyrir börn til að vinna með tilfinningar og efla félagsfærni, leikteppi með kennileitum Reykjavíkur og bókhaldsapp fyrir verktaka og minni fyrirtæki. Hver þarf ekki svoleiðis? Þá voru framleiddir drykkir, skyr, ís, te, orkustangir, krem og tískuvörur á borð við belti og skó. Ég gæti haldið áfram að telja upp allar flottu hugmyndirnar, en þessir krakkar hafa heldur betur sýnt að þeir eiga fullt erindi út í atvinnulífið með flottar hugmyndir, framkvæmdavilja og fagmennsku. Þá langar mig að nefna frábært samstarf sem við eigum við nokkur fyrirtæki varðandi stafræna viðskiptalínu skólans, en hér á sviðinu situr bekkurinn 3. D sem á þeirri námslínu. Samstarfið gengur út á að nemendur á lokaári fara einu sinni í viku í vinnustaðanám hjá fyrirtækjunum og vinna þar verkefni í tengslu við stafræna þróun. Í ár voru nemendur í vinnustaðanámi í Nova, Þjóðleikhúsinu, AHA og Samkaupum. Við erum virkilega stolt af því að geta boðið upp á áfanga með þessum tækifærum og eru þakklátt fyrir að fyrirtæki eru reiðubúin í samstarf við okkur. Og ég ætla aðeins að halda áfram að tala öflugan nemendahópin okkar, en það ávallt gaman að fylgjast með nemendum reyna sig við ólík viðfangsefni innan sem utan skólans með góðum árangri. Hér fyrir aftan mig eru nemendur með endalausa hæfileika. Hér afreks íþróttafólk sem nær með mikilli vinnu og góðu skipulagi að stunda nám sitt vel og skara fram úr í sinni íþróttagrein. Og við erum einnig með hæfileikaríkt tónlistafólk sem á eftir að ná langt. Við njótum þess að fá að heyra brota því hér í athöfninni. Og ég get haldið áfram upptalningunni. Hér á sviðinu eru fyrirtækjaeigendur, rithöfundur sem hefur gefið út bækur, samfélagsmiðlastjörnur, morfísmeistarar, dansarar í fremstu röð, kvikmyndagerðarmenn og bara duglegt ungt fólk sem lætur að sér kveða og á eftir að ná árangri. Þið heyrið að ég eiginlega spring úr stolti úr þessum fjölhæfa og duglega hópi ungs fólks. Og ég get fullvissað okkur sem eldri eru að við þurfum ekki að hafa áhyggjur af framtíðinni, ekki meðan þessi hópur heldur áfram á sömu braut. Kæru stúdentsefni. Á stundu sem þessar rétt að staldra við og þakka þeim sem hvatt hafa ykkur áfram í því ferðalagi sem senn að ljúka.
Fjölskyldur ykkar hafa staðið þétt við baki á ykkur og gleðjast með ykkur hér í dag. Þá er líka rétt að þakka þeim fjölmörgu kennurum og starfsmönnum skólans sem hafa á einn eða annan hátt tekið þátt í þeim árangri sem þið uppskerið í dag. Og fyrir hönd starfsmanna skólans þakka ég ykkur fyrir samfylgdina síðustu árin. Við kveðjum ykkur í dag með stolti og söknuði en á sama tíma hlökkum við til að fylgjast með ykkur í komandi framtíð. Nú er komið að því sem þið hafið stefnt að síðustu 3 árin, að útskrifast frá skólanum með stúdentspróf. Þessi tímamót í lífi ykkar er stór áfangi. Ég vil nú biðja Þorkel Díuk og aðstoðarskólastjóra að koma og taka við og hefja brautskráningu. Takk. Öllum góðum leikhúsum, þá eru hérna komnir leikmunir á borð, á sviðið. Við höfum þann háttinn á að ég kalla fram hvern bekk fyrir sig í stafrófsröð og við klöppum bara fyrir bekknum þegar við allir hafa fengið sín skírtein í þá og það skiptið og tekið við verðlaunum, við afhendum verðlaunin jafnóðum og ég les þau þá upp í leiðinni. Þannig að ég ætla að byrja því að biðja annan B sem er nýsköpunar og listabraut að koma, þriðji B að koma hérna niður sem er nýsköpunar og listabraut og taka á móti skírteinum sínum. Nú og meðan þau koma hérna niður þá náttúrulega óska ég ykkur kærlega öllum til hamingju með börnin ykkar og barnabörn og aðstandendur að sjálfsögðu. Þetta er alltaf pínu áhættuatriði, að lesa nöfnin rétt og skýrt upp, en við skulum sjá hvernig gengur í þetta skiptið. Alexander Hrafn Árnason. Gjörðu svo vel. Ykkur áhættur að verða illt í lófunum eða alltaf klappa fyrir öllum. Anita Líf Ólafsdóttir. Gjörðu svo vel. Til hamingju. Þið megi koma nær hérna að grænu línunni. Anna Viktoría Borgarsdóttir. Já, nú þarf ég aðeins að stoppa. Bókaverðlaun skólans fyrir besta árangur í listgreinum á nýsköpunar og listabraut hlýtur Aþena Helgadóttir, 3. B. Til hamingju. Og aftur stoppum við. Verðlaunasjóður Hjartar Jónssonar veitir peningaverðlaun og bók fyrir færni í móðurmáli. Það er Embla Guðný Jónsdóttir Backman sem hlýtur þau og við höldum áfram. Háskóli Íslands veitir verðlaun til nemenda með afburða námsárangur auk þess að hafa skarað fram úr á öðru sviði. Sá sem þau hlýtur er Embla Guðný Jónsdóttir Backman. Emilía Þóra Ólafsdóttir. Gjörðu svo vel, til hamingju. Emma Kjartansdóttir. Eva Björk Angarita. Til hamingju. Hekla Rán Kale. Til hamingju. Ingunn Lind Pétursdóttir. Til hamingju. Ísak Leo Freysson. Katrín Ósk Sigurðardóttir.
Kristjana Óskarsdóttir. María Rut Óskarsdóttir. Rommel Ívar Q. Patagog. Ronja Ísabel Arngrímsdóttir. Sigurjón Þór Atlason. Silvía Sigþórsdóttir. Sóley Líf Konráðsdóttir. Sólkatla Þöll Hrannarsdóttir. Sunna Björk Blöndal. Telma Ósk Bergþórsdóttir. Una Birna Larsdóttir. Valdimar Aðalsteinsson. Þriðji bekkur B. Við skulum gefa honum gott klapp. Þá koma hér nemendur af stafrænni viðskiptalínu. Fyrstur þar, ég les upp, Andrés Kristinn Haraldsson. Þið megi koma hérna að grænu línunni hérna, þetta alvöru leikhús, það eru limmiðir hérna í gólfinu. Arngrímur Egill Gunnarsson. Aron Bjarni Arnórsson. Artem Fitz. Og nú þarf ég aðeins að stoppa. Og ég þarf jafnvel gleru. Minningarsjóður Frank M. Mikkelsen var stofnaður í minningu Frank M. Mikkelsen framkvæmdastjóra sem var nemandi hér við skólan fyrir tæpum 3 áratugum síðan. Verðlaunin, sem Mikkelsen úr, veitt þeim nemanda sem bestan námsárangur hlýtur af stafrænni línu viðskiptabrautar, það Ása Margrét Imsland. Benjamin Fandal Sturluson. Birkir Smári Traustason. Dagbjört Sara Ingadóttir. Dagur Eiríksson. Guðjón Þorsteinsson. Guðmundur Árni Jónsson. Og ég les upp. Arion banki veitir peningastyrk til besta frumkvöðlafyrirtækisins, en það Hjartaborg og í því eru nemendur úr 3. D og hér fyrstur þeirra Gylfi Þór Hassing. Helgi Trausti Stefánsson. Já, smá klapp í salnum. Hrafn William Pitt. Og ég les. Arion banki veitir peningastyrk til besta frumkvöðlafyrirtækisins, en það Hjartaborg og í því eru nemendur úr 3. D, Hrafnhildur T. Brynjólfsdóttir. Og
það svo sem sami text en við gefum engan afslátt. Arion banki veitir peningastyrk til besta frumkvöðlafyrirtækisins en það Hjartaborg og í því eru nemendur úr 3. D, það Iðunn Ingvarsdóttir. Jónatan Örn Sverrisson. Katla Sigurþórsdóttir. Kári Einarsson. Linda Sofía Soto Ervinsdóttir. Og enn lesum við upp. Arion banki veitir peningastyrk til besta frumkvöðlafyrirtækisins en það Hjartaborg og það í því eru nemendur úr 3. D, Ólafur Árni Gissurason. Sigríður Lára Ólafsdóttir. Sigríður Lilja Sigurðardóttir. Og enn lesum við upp. Arion banki veitir peningastyrk til besta frumkvöðlafyrirtækisins en það Hjartaborg og í því eru nemendur úr 3. D, Sigurður Karl Knútsson. Stefán Aðalgeir Stefánsson. Stefán Gísli Stefánsson. Hér eru komnir nemendur úr 3. E sem viðskiptabraut, viðskiptalína. Fyrstur þar og fremstur í stafrófinu, Andri Þór Bergmann. Andri Thor Hlinsson. Ari Stefánsson. Arnór Ari Hauksson. Ágústa Inga Arnarsdóttir. Bergþór Ingi Sverrisson. Karolín María Ólafsdóttir. Og nú smá áhættuatriði, sé ég. Díana, það stendur hérna á meðan, hún fótbrotin. Díana Ásta Guðmundsdóttir. Gjör svo vel og til hamingju. Það hjálpast allir að hér, þá gengur allt vel. Dórótea Elísa Hlinsdóttir. Elisabeth Kolka Pálmadóttir. Gjör svo vel. Heiðar Davíð Vatne. Hera Hlíf Þórarinsdóttir. Og til hamingju. Hildur Hólm Birkisdóttir. Og þá les ég upp. Viðskiptaráð Íslands veitir verðlaun fyrir bestan árangur á viðskiptabraut viðskiptalínu og í ár hlýtur þau Hildur Eva Einarsdóttir.
Til hamingju. Íris Ósk Sigþórsdóttir. Til hamingju. Jóna Birna Kjartansdóttir. Jökull Freyr Óttarsson. Rut Heiðarsdóttir. Sara Sól Gunnarsdóttir. Sigrún Heba Þorkelsdóttir. Til hamingju. Stefán Logi Hermannsson. Sunna Lind Sævarsdóttir. Svanhildur Nílsen Hlinsdóttir. Tara Dís Ármann. Tómas Orri Tryggvason. Úlfur Ægir Halldórsson. Þorsteinn Örn Kjartansson. Örn Ægisson. Þá það 3. bekkur F, en hann á sömu braut og sömu línu, viðskiptabraut, viðskiptalínu, og þar fremst Anna Karen Bogadóttir. Axel Heimisson. Baldvin Ísleifur Óskarsson. Birta Ósk Kjartansdóttir. Daniel Örn Örvarsson. Elísabet Fannarsdóttir. Elsa Líf Guðjónsdóttir. Erlingur Andersen. Gunnar Magnús Gunnarsson. Hafsteinn Hugi Hilmarsson. Harpa Helgadóttir. Hugi Hreinsson. Isabella María Kristjansen. Júlia Sólveig Gísladóttir. Klara Þorbjörg Einarsdóttir. Lilja Karen Sigurðardóttir. Marta Katrín Sigurðardóttir, já. Nú þarf ég aðeins að lesa upp. Og gleraugu. Verðlaun til minningar Söndru Ítón. Sandra Ítón kenndi ensku hér við Verslunarskólann í rúman áratug við mjög góðan orðstír. Sandra hafði mikla ástríðu fyrir kennarastarfinu, hún hafði yndi af því að hvetja nemendur sína til dáða og sér í lagi gladdist hún með þeim nemendum sem fóru fram úr sínum eigin væntingum. Verðlaun til minningar Söndru Ítón eru veitt þeim nemenda sem sýnir mestu framfarir í ensku. Verðlaunin hlýtur Nadia Nótt Brooks Arnarsdóttir.
Oliver Kjartansson. Sigurður Kári Harðarsson. Sóley Jóhannesdóttir. Svavar Ísak Ólason. Alltaf gott heitir í þægilegri stærð. Okay. PricewaterhouseCoopers veitir peningaverðlaun fyrir bestan árangur í bókfærslu og skattvís gefur bók. Tinna Rún Emilsdóttir. Tristan Smári Þóroddsson. Gjör svo vel. Valgerður Arna Sigurþórsdóttir. Vigdís Valdemarsdóttir. Þriðji G er tilbúinn, þau eru einnig viðskiptabraut, viðskiptalína og hér er kominn fremstur Ari Björn Björnsson. Atli Hrafn Andrésson. Aþena Sif Danielsdóttir Hjörvar. Birkir Brynjarsson. Birkir Óli Júliusson. Birna Guðlaugsdóttir. Bjarki Bergmann Ísaksen. Heiðrún Erla Gísladóttir. Hildur Karitas Traustadóttir. Ísafold Birgisdóttir. Karitas Jónsdóttir. Lovísa Rós Lárusdóttir. Margrét Davíðsdóttir. Pálmar Stefánsson. Rakel María Gísladóttir. Sunna Björg Harðardóttir. Tinna Dögg Sigurðardóttir. Þorbjörg Lilja Guðmundsdóttir. Og til hamingju. Þá það nemendur í 3. H sem er viðskiptabraut hagfræði lína. Ég les fyrsta upp. Anna Rut Ingadóttir. Gjör svo vel. Og til hamingju. Arnaldur Nói Steinþórsson. Til hamingju. Og nú stoppum við aðeins. Verðlaunasjóður Björgúls Stefánssonar kaupmanns veitir peningaverðlaun og bók fyrir bestan árangur í hagfræði á hagfræðilínu. Þau hlýtur Auður Helen Arnarsdóttir. Ég heyri það á bekkjarfélögum hennar að hún vel aðeins komin. Eva Sóley Sigsteinsdóttir. Eydís Eik Sigurðardóttir. Hafsteinn Orri Gunnarsson.
Helga Signý Pálsdóttir. Hrafn Stephensen. Íris Ósk Sigurjónsdóttir. Íris Sævarsdóttir. Jakob Már Österby Ævarsson. Katla Karlsdóttir. Kristín Kjartansdóttir. Krummi Arnar Bang Margeirsson. Olga Ingibjörg Einarsdóttir. Ólöf Rán Unnarsdóttir. Róbert Frímann Stefánsson Spanó. Sara Björk Þórðardóttir. Styrmir Jónsson. Sædís Arna Einarsdóttir. Sölvi Freyr Helgason. Þorkell Breki Gunnarsson. Og þá að lokum 3. I sem einnig viðskiptabraut hagfræði lína og hér fremst til að taka á móti skírteini sínu Aníta Karen Ólafsdóttir. Arnar Guðni Bernharðsson. Ég ætla að fá að lesa þetta aftur. Arnar Guðni Bernharðsson. Áróra Snorradóttir. Birta María Aðalsteinsdóttir. Brynjar Helgi Gunnarsson. Eygló María Jónsdóttir. Hafþór Andri Benediktsson. Helga Marí Magnúsdóttir. Hildur Inga Jónsdóttir. Ingvar Dagur Gunnarsson. Jóhann Ægisson. Jón Ívar Þórólfsson. Mikael Aron Árnason. Óðinn Bjarkason. Pálmi Freyr Davíðsson. Perla Sól Sigurbrandsdóttir. Pétur Orri Pétursson. Sara Guðlaug Héðinsdóttir. Sigrún Björk Baldursdóttir. Telma Ósk Eiríksdóttir. Gjörðu svo vel. Og til hamingju. Þá held ég að sé rétt að foreldrar og aðstandendur hafi í huga að það er komað svona myndatöku atriði. Ég ætla að biðja ykkur
nýstúdentar að standa upp og þegar ég gef merki þá ætla ég að biðja ykkur að setja upp húfurnar og ég segi kæru nýstúdentar, gjörið svo vel, setjið upp stúdentshúfur. Glæsilegur hópur. Ég ætla að biðja ykkur að standa og ég ætla að segja ykkur hérna foreldrar aðstanduð þið hafið hlutverk annað en bara að klappa því að nú ætlum við að syngja saman. Og við ætlum að syngja stúdentasöngin Gaudeamus og ég ætla að fá Hafstein Rúnar Jónsson hingað upp til að gefa tóninn. Og það má standa upp, það maður syngur betur þannig. Þannig að ég held að við ættum að rísa úr sætum og syngja þennan söng saman. Takk fyrir. Ég þakka þeim sem sitja inn í sal fyrir stuðninginn, hann var ómetanlegur eins og venjulega. Góðir gestir, árið 2005 var stofnaður aldarafmælissjóður skólans eða VAFI 100 eins og hann jafnan kallaður. Sjóður þessi var stofnaður af fyrri nemendum í tilefni af 100 ára afmæli skólans og var stofnframlag í sjóðinn 50 milljónir. Í skipulagsskrá sjóðsins segir meðal annars að árlega skuli sjóðurinn styrkja valda nemendur skólans með fjárframlagi þegar þeir flytjast á milli ára eða þegar þeir ljúka námi með stúdentsprófi. Skal við það miða að styrk þegar hafi sýnt afburða námsárangur eða lagt verulega af mörkum til skólastarfsins á annan hátt. Og nú komið að því að úthluta úr þessum VAFI 100 sjóði og við veitum úr sjóðunum fyrir afburðar námsárangur á fyrsta og öðru námsári, það að segja þeir nemendur sem að flytjast milli bekkja þar. Og þeir sem að hljóta námsstyrk í ár eru á fyrsta ári Anna Barbara Tómasdóttir í fyrsta U með meðalengu 9,65. Anna Barbara fjarverandi og var búin að boða forföll, en
einnig ætla ég að nefna þann sem á öðru ári og að flytjast yfir á 3. námsár. Það Vilhjálmur Geir Geirsson í öðrum Upsilon með 9,9 í aðalengur. Vilhjálmur Geir. Mér segir svo hugur að við eftir að sjást eftir ár. En hvort sig hljóta þau námsstyrk að upphæð 100.000 krónur og bók frá skólanum. Námsárangur útskriftarnema var góður í ár, 17 stúdentar útskrifuðust með ágætiseinkunn en það aðalengun 9,0 eða herra. Í ár verða veitt verðlaun úr sjóðnum til þeirra nemenda sem fengu hærra en 9,3 á stúdentsprófi og alls það 9 stúdentar sem falla þar undir, en það vill svo til að þeir nemendur allir á náttúrufræðibraut og verða því heiðraðir í næstu athöfn. Ég ætla að gefa mér að nemendur hér fyrir aftan mig hafi verið uppteknir við að búa til fyrirtæki og eitt ómældum tíma í það. En allavega, því miður engin sjóður sem að styrki nemendur fyrir framúrskarandi árangur í félagslífi, en ansi margir hér inni myndu raðast hátt á slíkum lista. Og takk fyrir það. Og talandi góða frammistöðu í félagslífi, þá vil ég bjóða í pontu þann sem stóð í stafni félagslífsins á árinu. Kári Einarsson, forseti nemendafélagsins, flytur nú kveðju ávarp nýstúdenta. Kæru gestir, skólastjórn, samnemendur. Hvað ætlar þú að gera eftir útskrift? Spurning sem ég viss að við öll heyrt óþægilega oft seinustu vikur og daga. Já, ég held ég taki mig bara pásuár. Þannig að þú ætlar að vinna í ár og svo fara í nám. Hvaða nám stefnir á? Ætlar í heimsreisu? Ætlar að stofna fyrirtæki? Ertu með plan B ef það virkar ekki? Það þurfa allir að prófa að búa úti einhvern tímann. Ertu ekki örugglega byrjaður að safna fyrir íbúð? Og uppáhaldið mitt, ekki bíða með barneignir of lengi. Quote Björn Jón lögfræðikennari. Á þessum tímamótum fáum við að heyra ótrúlega mikið af alls konar ráðum og spurningum. Við erum svo heppin að við búum við mestu forréttindi í heiminum og sannleikurinn sá að möguleikarnir endalausir. En eitt víst, og það að við þurfum að grípa tækifærin og gera það sem mest úr öllum minningum og samböndum við fólkið okkar. Snemma á skólaárinu fengum við þá þungu áminningu hvað lífið óútreiknanlegt þegar heimurinn tók samnemandi okkar, Bryndísi Klöru, frá okkur allt of snemma. Í kjölfarið tókum við höndum saman og héldum minningu Bryndísar Klöru á lofti og fljótt voru fleiri að slást í hópinn. Við sýndum hvað hægt að hafa mikil áhrif þegar við veljum kærleikann og sýnum hann í verki. Samheldnin og samböndin einmitt það sem við munum minnast eftir skólagönguna. Og sama hversu fjölbreyttar leiðir við förum eftir daginn í dag, munum við öll minnast hlýjunar frá matbúðakonunum, öllum bílastæðapóstunum á Facebook og auðvitað þegar við vorum vígð inn í uppáhaldssértrúarsöfnuðina okkar með vaffið hátt á lofti segjandi kór Viva Versló. Núna stöndum við á tímamótum sem ekki allir fá að standa á og ég vil því hvetja ykkur til að berjast fyrir því sem ykkur finnst rétt, látið í ykkur heyra fyrir ykkur og fyrir þau sem standa hallandi fæti og það eitthvað sem ég langar að undirstrika með þessari ræðu að þá það að gera það sem ykkur langar til að gera og gera það fyrir ykkur sjálf. Og ef þið viljið hugsa þetta praktískt, þá þetta akkurat tíminn sem þið eigi að reyna að láta draumur rætast, hver sá sem draumur
Og please, gerið fucking mistök. Og gerið nóg af mistökum. Nýtið þau, fáið beint í smettið á okkur hvað virkar fyrir ykkur og hvað virkar ekki. Svo sama hversu margar frænkur í dag munu spyrja ykkur hvað þið ætla að gera eftir útskrift. Leyfið ykkur að yppa öxlum. Ver ekki alveg viks. Skiptum skoðun oft. Segið frændi ykkar að þið ætli í iðnaðarverkfræði í HÍ og frænku ykkar að þið ætli í listmálanámi í Búdapest. Svo eftir að hafa slakað á, fagnað í dag og í útskriftarferðinni, taktu þá fyrsta skrefið. Og ekki dirfast að festa þig í því hvað þetta fyrsta skref verður, taktu það bara í áttina sem þið líst best á akkurat núna. Fikraðu þið áfram, mættu fólki á förnum vegi með kærleik og forvitni, en mikilvægast af öllu, haltu alltaf áfram og nýti tækifærin og lærdóminn og fólkið og Vestló sem drifkraft. Takk. Sem við elskum, þú og ég veit þú kemur í kvöld til mín, þótt kveðjan væri stutt í gær. Ég trúi ekki á orðin þín ef annað segjast ég.
Vá, segi ég nú bara. Kærar þakkir Klara Þorbjörg Einarsdóttir fyrir þennan fallega flutning á einstaklega fallegu lagi, Ég veit þú kemur. Ás í bæ höfundur lags og texta og það var Davíð Óttarsson sem spilaði undir á píanó Davíð einmitt útskrifað frá skólanum fyrir nokkrum árum. Klara nýstúdent úr 3F en hún sigraði einmitt vælið söngkeppni skólans þegar hún var á öðru ári og ég held ég fari með rétt mál að þau eiga það sameiginlegt að hafa bæði sigrað þá keppni. Við skulum klappa aftur fyrir þeim. Nú skilji ég fyrir alltaf að tala hæfileikaríku krakkan okkar. Þau eru bara frábær. Kæru nýstúdentar, þau eru glæsileg með hvíta kollin ykkar. Til hamingju með stúdentspróf ykkar. Fyrir hönd starfsmanna skólans óska ég ykkur og fjölskyldum ykkar til hamingju með áfangan. Með stúdentspróf frá Verslunarskóla Íslands í hendi eru ykkur allir vegir færir, en það veitir inngöngu í hvaða háskóla sem hérlendis og erlendis. Þið hafið sýnt það á síðustu árum að þið eru sterkir námsmenn og geti tekist á við hvaða nám sem Vandi valið og hvað sem þið gerið, hvort sem náma eitthvað annað, leggi ávallt metnað í ykkar störf, öll ykkar störf. Nú skólagöngu ykkar í Verslunarskóla Íslands formlega lokið. Ný og spennandi ævintýri bíða ykkar, en einnig líf hinna fullorðnu sem getur stundu verið snúið, en líka spennandi. Þegar ég horfa á ykkur hér í dag, fyllist ég stolti. Ekki bara af því sem þið hafi lært eða afrekað, heldur af því hver þið eru orðin sem manneskjur. Verið ávallt trú í því sem þið gerið og standið með ykkur sjálfum. Góðir gestir, það komið að lokum þessarar athafnar. Þegar ég hef lokið mig af munu nýstúdentarnir okkar fara hérna bak við í myndatöku og hitt ykkur síðan frammi hérna þegar þau eru búin að láta mynda sig. En eins og ég sagði í upphafi, þá erum við að ljúka 120. skólaári Verslunarskóla Íslands. Ég vil þakka ykkur öllum fyrir gott samstarf í vetur, nemendur og foreldrar, en sérstaklega vil ég þakka starfsmönnum skólans fyrir þeirra góðu störf. Kæru starfsmenn, samstarfsfólk, þið eru hornsteinninn í daglegu lífi skólans. Ykkar starf ekki eingöngu að kenna, heldur hafið þið hlustað, hvatt og stutt nemendur til dáða. Þið hafið veitt nemendur skólans tækifæri til að vaxa og verið þeim fyrirmyndir í svo mörgu. Takk fyrir það. Núna eins og alltaf láta nokkri starfsmenn af störfum, sumir eftir áratuga starf. Takk fyrir ykkar mikilvægu störf í þágu skólans og nemenda hans. Mig langar að klappa fyrir starfsfólki skólans. Og að lokum, áður en ég slepp ykkur út, kæru, elsku stúdentar, til hamingju. Við eigum eftir að sakna ykkar, en þið vitið eru alltaf velkomin í heimsókn í Versló. Og ég segi stundum, það alltaf einn og hverjum árgangi sem endar í kennarahópnum, þannig að það bara spurning, hver það verður. Að lokum megi gæfan og gleðin fylgja ykkur ókomin ár. Við erum öll riddarar kærleikans. Takk.
Ég kveikti á þessu. Mjög gott. Hvað verður það? A bottle of white, a bottle of red, perhaps a bottle of rosé instead. Get a table near the street in our old familiar place, you and I, face to face. Ooh, a bottle of red, ooh, a bottle of white. It all depends upon your appetite. I'll meet you anytime you want in our Italian restaurant. Things are okay with me these days. I got a good job, I got a good office, I got a new wife, got a new life, and the family's fine. We lost touch long ago, you lost weight, I did not know you would have a look so nice after so much time. Well, I remember those days hanging out at the village green, engineer boots, leather jackets, and tight blue jeans. Drop down in the box, play a song about New Orleans. Cold beer, hot lights, my sweet romantic teenage night. Popular studies and the king and the queen at the prom, riding around with the car top down and the radio on. Nobody looked any finer. It was more of a hit at the Parkway Diner, but we never knew we could want more than that out of life. Surely Brenda and Eddie would always know how to survive. Whoa, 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 whoa. Brenda and Eddie were still going steady in the summer of '75. When they decided the marriage should be at the end of July. Nobody went crazy, and you know that you're much too lazy, and Eddie could never afford to live that kind of life. Oh, but there they are waving Brenda and Eddie goodbye. Whoa, whoa, whoa. Well, they bought on a pop and with deep ball carpets and a couple of paintings from Sears. Big on the bet that they bought with the bread they had saved for a couple of years. Started a fight when the money got tight, just didn't count on the tears. Oh, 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 oh.
whoa, oh, rock and roll. Takk fyrir. Ég ætla að biðja ykkur að taka á móti nemyndum með lófatæki. Þeim finnst svo gott að koma þannig inn. Þau eru vön því að þessi klappa fyrir þeim. Nú spilaði hann...
byrja? Já, það andvöku bjart, himinn kvöld sólar skart. Finnum læks, hænum grös, sjóðum graut. Finnum læk, litla laut, tínum grös, sjóðum graut. Finnum göldróttan hval og fundin sel í smádal. Lækjarnir, lítill foss, skeinu sár mömmu koss. Lækjarnir, lítill foss, skeinu sár mömmu koss. Stingum af í spegilsléttan fjörð. Stingum af smá fjölskyldu hjörð sem fjúka barna hár upp í loft út á sjó. Verðmætt gleði tár, allir ró, allir ró. Hoppum út í bláinn, kveðjum stress og skjáinn. Syngjum lag, spilum spil, þá gott að vera til. Syngjum lag, spilum spil, þá gott að vera til. Tínum skeljar fjallagrös, látum pappa blás úr nös. Við grjótar hól í feluleik, á hleðslu lambasteik. Við grjótar hól í feluleik, á hleðslu lambasteik. Stingum af í spegilsléttan fjörð. Stingum af smá fjölskyldu hjörð sem fjúka barna hár upp í loft út á sjó. Verðmætt gleði tár, allir ró, allir ró. Kæru útskriftarnemendur, kæra samstarfsfólk
og ágætu gestir. Verið hjartalega velkomin hingað í Borgarleikhúsið á þessum gleðidegi þegar nemendur Verslunarskóla Íslands fagna námslokum sínum og setja upp hvítu kollana. Það er ekki amalegt að hefja þessa athöfn á frábærum tónlistaratriðum frá okkar hæfileika ríka unga fólki. Ég segi bara vá. Það voru þeir Guðmundur Steinn Markússon, 3. U og Jörundur Orrason, 3. A sem spiluðu hérna Billy Joel lagið Sense from an Italian Restaurant áður en stúdensefnin gengu í salin. Bestu þakkir Guðmundur og Jörundur fyrir frábæran flutning. Og það voru síðan þær Ingunn María og Inga Júlíana, bekkjasystur og stúdensefni í 3. U sem fluttu lagið Stingum af. Höfundur lags og texta er Múkisson. Takk Ingunn María Brynjarsdóttir en ekki Brynjólfsdóttir eins og misritaðist óvart í dagskráni, leiðréttist hér með, og Inga Júlíana Jónsdóttir fyrir einstaklega fallegan flutning. Ef ekki að klappa fyrir þeim aftur. Kæru gestir, í dag lýkur 100. og 20. starfsári Verslunarskóla Íslands þegar 332 nemendur útskrifast með stúdentspróf eftir 3 ára nám við skólan. Við erum einstaklega ánað að geta haldið þessa hátíðarstund hér í Borgarleikhúsinu hjá okkar góðu nágrönnum og vil ég nota tækifæri hér og þakka þeim kærlega fyrir samstarfið undanfarin ár. Ég vona að þið hafi öll fengið dagskrá í hendurnar en þar er hægt að sjá fyrirkomulagið á athöfninni. Í dag eru 2 útskriftir og þið eru stödd á þeirri seinni, þar sem við skiptum nemendahópnum í 2 vegna fjölda og náum þannig að hafa hvora athöfn fyrir sig hæfilega langa og allir fá að njóta sín. Ég vek athygli ykkar á að í dagskráni eru lagatextar en á eftir ætlum við öll að syngja saman og við fáum hingað upp á svið kennara skólans sem hafa stýrt samsöng í vetur en það hefur verið góð viðbót við skólastarfið að hittast á föstudagsmorgnum og syngja saman í Bláasal. Góðir áheyrendur, Verslunarskóli Íslands var stofnaður árið 1905 og fagnar því 120 ára afmæli sínu á þessu ári. Upphaf skólans má rekja til þess að þörf var fyrir skóla sem lagði áherslu á að mennta nemendur í undirstöðu greinum verslunarreksturs. Með árunum þróaðist skólinn og námsframboð varð fjölbreyttara. Það er skemmst frá því að segja þegar fyrstu stúdentar skólans útskrifust árið 1945 eða fyrir 80 árum að þá gengu sumir svo langt þegar þeir 7 einstaklingar fengu prófið sitt að halda því fram að með því væri verið að gjaldfella stúdentsprófið. En á þessum tíma voru stúdentar eingöngu útskrifaðir frá Menntaskólanum í Reykjavík og Menntaskólanum á Akureyri. Margt hefur breyst á þessum 80 árum og það efast vonandi enginn í dag ágæti þess stúdentspróf sem nemendur skólans hljóta hér í dag. Ágætu gestir. Skólastarf vetrarins gekk mjög vel. 1074 nemendur stunduðu nám í dagskóla, flestir voru þeir á náttúrufræðibraut eða 464, þá voru 457 á viðskiptabraut, 77 á nýsköpunar- og listabraut og 75 á alþjóðabraut. Þá hafa 18 nemendur úr NGK-bekknum, sem er Norður Atlantshafsbekkurinn, stunda nám hjá okkur á vorin, en NGK-bekkurinn stunda nám í 4 löndum á 3 árum, Danmörku, Færeyjum, Íslandi og Grænlandi. Inn í þessum tölum eru ekki þeir fjölmörgu nemendur sem stunduðu fjarnám við skólan, en á liðnum vetri voru yfir 600 einstaklingar á öllum aldri sem skráðu sig ýmist í 1 eða fleiri áfanga í fjarnámi. Í fjarnámi skólans bjóðum við einnig upp á fagnám verslunar og þjónustu sem er starfatengt nám sérsniðið fyrir störf innan verslunar geirans. Á skólaárinu sem senn er að ljúka störfuðu 115 starfsmenn við skólan, þar af tæplega 90 kennarar. Starfsmannahópurinn er einstakur og starfsmannavelta er lítil sem engin
sem ég tel mikinn gæðastimpil á starfsumhverfi skólans. Ég vil við þetta tækifæri þakka öllu starfsfólki skólans fyrir þeirra góðu störf í þágu nemenda í vetur. Og þá vil ég þakka þeim sem sitja í skólanefnd skólans fyrir gott samstarf nú sem áður. Skólastarf í stöðugri þróun og var engin breyting á því í vetur. Nemendur sem hófu nám í haust voru innritaðir á nýjar og endurbættar námsbrautir skólans, en markmið okkar ávallt að bjóða upp á nám í hæstu gæðum og búa nemendur sem best undir frekara nám og auðvitað lífið sjálft. Mat á gæðum í skólastarfs skiptir máli. Árlega leggjum við fyrir nemendur kennslukannanir og köllum eftir þeirra áliti á einstaka áfengum, námsgögnum, kennsluháttum og öðru sem snýr að skólastarfinu. Þá sendum við árlega spurningakannanir til útskrifaðra nemenda og spyrjum þá sem komnir í frekara nám hvernig þeir voru undirbúnir. Að mínu mati mikilvægt að raddir nemenda heyrist og ég sakna þess stundum þegar menntamál í umræðunni að nemendur sjálfir séu spurðir hvað þeim finnst. Kæru stúdentsefni. Eftir 3 ára nám komið að þeim tímamótum í lífi ykkar að útskrifast með stúdentspróf og kveðja skólan ykkar. Þið nú hluti af 120 ára sögu skólans og arfleifð. Þið fulltrúar nýrra tíma og það ykkar að móta framtíðina. Stúdentspróf frá Verslunarskólanum opnar fjölmargar dyr, hvort sem að frekara námi eða vinnu. Þið hafið síðustu árin ekki bara aflað ykkur bóklegar þekkingar, heldur líka lært svo margt annað í þeim fjölmörgu skólaverkefnum sem krefjast góðra vinnubragða og gagnrýnar hugsunar. 3 ár ekki langur tími, en þegar horft tilbaka á síðustu 3 ár hefur margt átt sér stað í ykkar lífi. Þið hafið þroskast frá því að vera óharðnaðir unglingar í að verða ungt fólk í heimi hinna fullorðnu. Þið hafið mótað ykkar eigin gildi og sýn á heiminn og mátað ykkur í ýmsum aðstæðum. Og það einmitt það sem á að gera á þessum árum. Framhaldsskólaárin eiga að vera eftirminnileg. Þau eiga að vera árin þar sem þið stíið út fyrir þægindaramman og reynið nýja hluti, en það einnig árin þar sem rými fyrir að gera mistök og læra af þeim. Ykkar 3. og síðasta námsár hefur reynt á okkur öll. Skólaárið var vart hafið þegar hörmungar dundu yfir skólasamfélagið okkar þegar nemandi skólans, Bryndís Klara Birgisdóttir, lést eftir hræðilega árás á menningarnótt. Á þeirri stundu sem enginn var undirbúinn fyrir kom í ljós hversu magnaður hópur þið eruð. Samstaða ykkar á erfiðum tíma var einstök og ekkert okkar mun nokkur tíman gleyma mánudeginum þegar við öll mættum í bleiku í skólan til að minnast Bryndísar Klöru sem var og verður alltaf ein af okkur. Og það var ekki bara þennan mánudag sem þið sýndu samstöðu í verki, heldur hefur skólaárið einkennst af því. Góðgerðarráð nemendafélagsins hefur verið í fararbroddi og skipulagt viðburði til að minnast Bryndísar Klöru og safna peningum í minningarsjóð í nafni hennar, en sjóðurinn hefur það að markmiði að fjölga riddurum kærleikans í íslensku samfélagi. Takk öll fyrir ykkar þátt. Þið hafi verið skólanum ykkar og ykkur sjálfum til fyrirmyndar og ég hef ekki tölu á því hversu oft hjarta mitt hefur verið fullt af aðdáunum og þakklæti í ykkar garð. Þið einstök. Kæru útskriftarnemendur. Á tímamótum sem þessum gaman að líta öxl
og rifja upp árin ykkar í skólanum sem hafa verið svo fljót að líða, allavega finnst mér það. Árin hafa verið viðburðarík, stundum erfið, en vonandi umfram allt lærdómsrík og skemmtileg. Í vetur lærðu þið ýmislegt annað en það sem stendur í kennslubókunum, en rekstur nemendafélagsins var í ykkar höndum og sá rekstur í raun eins og meðalstórt fyrirtæki. Það skal enginn efast lærdóminn sem felst í því að halda utan nefndastörf, setja upp leiksýningu, halda söngvakeppni í Hörpu, breyta íþróttahús í leikhús, standa fyrir útgáfu blaða, skipuleggja góðgerðarviku, þjálfa upp spurningarlið, undirbúa íþróttamót og halda 1200 manna böll og þjálfa ræðulið sem stóðu uppi sem sigurvegari Morfís. Ég gæti lengi haldið áfram að tíunda allt sem gert var. Þá hefur þriðjubekkjaráð haldið vel utan árganginn og staðið fyrir fjáröflunum, gefið út spéggrímu, haldið gala og ég tala nú ekki skipulagt útskriftaferð sem verður farin á morgun. Og nú tala ég fyrir hönd okkar allar sem eru hér í salnum og erum aðeins eldri heldur en þið. Skemmtið ykkur vel og fallega en passið upp á hvert annað og krít. Lofið því. Við þetta tækifæri vil ég þakka stjórn nemendafélagsins, þriðjubekkjaráði og þeim fjölmörgu nemendur sem vinna óeigingjarnt starf í þágu nemenda skólans fyrir frábært samstarf í vetur. Takk. Kæru gestir, hér á sviðinu sitja 168 nemendur sem útskrifast nú af alþjóðabraut og náttúrufræðibraut. Allar námsbrautir skólans hafa sín sérkenni sem koma fram á seinni hluta námstímans. Nemendur á alþjóðabraut stóðu heldur betur undir nafni brautarinnar og tóku þátt í fjölda alþjóðaverkefna. Hópurinn fór meðal annars til Parísar á öðru ári og þá fóru þau í námsferð til Brussel í tengslu við lokaverkefnis áfanga brautarinnar í febrúar á þessu ári. Í Brussel heimsóttu þau meðal annars höfuðstöðvar NATO, skrifstofu EFTA og íslenska sendiráðið. Til gamans get ég sagt ykkur frá því að hópurinn hitti Brussel fyrrum nemendur skólans útskrifaða af alþjóðabraut fyrir ekki svo löngu. Annar þeirra vinnur í höfuðstöðum NATO og hinn starfsmaður í íslenska sendiráðinu í Brussel. Þið sjáu það, þau eru allstaðar. Í lokaverkefnis áfanga alþjóðabrautar unnu nemendur einnig fréttaþætti þar sem tekið voru fyrir ýmis málefni í brennidepli. Krakkarnir völdu sjálf sín viðfangsefni og fóru svo á dýptina í því málefni. Útkoman var einstaklega flottir og fræðandi þættir þar sem viðtöl voru tekin við marga sérfræðinga, til dæmis forsætisráðherra og ráðuneytisstjóra, en það svo magnað að sjá hvað þau eru hæfileikarík á sviði myndvinnslu og þáttagerðar þessi krakkar. Nemendur á náttúrufræðibraut létu til sín taka á ýmsum sviðum eins og með þátttöku í raungreinakeppnum með góðum árangri. Frábær árangur náðist í eðlisfræðikeppninni og í sumar munu 3 nemendur frá skólanum keppa á Ólympíuleikum í eðlisfræði fyrir Íslands hönd. Vel gert. Nemendur á eðlisfræðilínu fóru í námsferð til Sviss og Þýskalands í nóvember með kennurum sínum og heimsóttu meðal annars evrópsku kjarnrannsóknarstofnunina CERN, sem ein stærsta og virtasta vísindastofnun heims á sviði öreindafræði. CERN hvað þekktast fyrir að reka stærsta öreindahraðal heims. Nemendur á líffræðilínu unnu rannsóknarverkefni á lokaðan sinni þar sem þau unnu með niðurstöður og héldu kynningu í skólanum. Verkefni voru fjölbreytt og áhugaverð og má til dæmis nefna rannsókn á UV-geislum í ljósabekkum og þá voru nokkrir hópar sem framkvæmdu loftgæðisrannsóknir. Mér fannst einstaklega áhugavert að fá kynningu á niðurstöðu mælinga á loftgæðum í kennslustofum skólans, enda mjög þarft mál að halda þeim gæðum í lagi. Það þroskandi að taka þátt í þeim fjölmörgu skólaverkunum sem krefjast góðra vinnubragða og gagnrýnna hugsunar. Þið hafið staðið ykkur vel og eigið hrós skilið fyrir faglegt og gott starf. Og ég ætla aðeins að halda áfram að tala öflugan nemendahópinn okkar, en það ávallt gaman að fylgjast með nemendum, reyna sig við ólík viðfangsefni innan sem utan skólans með góðum árangri. Hér fyrir aftan mig eru nemendur með endalausa hæfileika.
Hér afreksíþróttafólk sem nær með mikilli vinnu og góðu skipulagi að stunda nám sitt vel og skara fram úr í sinni íþróttagrein. Og við erum einnig með hæfileikaríkt tónlistafólk sem á eftir að ná langt. Við fengum að heyra brota því hér áðan og eigum eftir að heyra meira. Og ég get haldið áfram upptalningunni. Hér á sviðinu sitja verðandi vísindamenn, ólympíufarar, morfísmeistarar, samfélagsmiðlastjörnur, dansarar í fremstu röð og bara duglegt ungt fólk sem lætur að sér kveða og á eftir að ná árangri. Þið heyrið að ég eiginlega að springa úr stolti af þessum fjölhæfa og duglega hópi ungs fólks. Og ég get fullvissað okkur sem eldri eru að við þurfum ekki að hafa áhyggjur af framtíðinni. Ekki með að þessi hópur heldur áfram á sömu braut. Kæru stúdentsefni. Á stundu sem þessari er rétt að staldra við og þakka þeim fjölmörgu sem hvatt hafa ykkur áfram í því ferðalagi sem senn er að ljúka. Fjölskyldur ykkar hafa staðið þétt við bakið á ykkur og gleðjast með ykkur hér í dag. Þá er líka rétt að þakka þeim fjölmörgu kennurum og starfsmönnum skólans sem hafa á einn eða annan hátt tekið þátt í þeim árangri sem þið uppskýrið í dag. Og fyrir hönd starfsmanna skólans þakka ég ykkur fyrir samfylgdina síðustu árin. Við kveðjum ykkur í dag með stolti og söknuði en á sama tíma hlökkum við til að fylgjast með ykkur í komandi framtíð. Nú er komið að því sem þið hafið stefnt að síðustu 3 árin, en það er að útskrifast frá skólanum með stúdentspróf. Þessi tímamót í lífi ykkar er stór áfangi. Ég vil biðja Þorkel Díöko aðstoðarskólastjóra að taka nú við og hefja brautskráningu. Takk. Sælvið öllsumul og gaman að fá að vera með ykkur hérna í dag. Nú ætla ég að afhenda skírteinin og við höfum þann háttinn á að hver bekkur fyrir sig kemur hérna niður og tekur við sínum skírteinum. Þið eru nú búin að prófa það að klappa svolítið. Við ætlum ekki að klappa fyrir hverjum nemanda, heldur tökum við fyrir einn bekk í einu og svo klöppum við fyrir þeim þegar síðasti nemandi bekkjarins stígur hérna af sviðinu. Og ég ætla að biðja nemendur í 3. A að koma hingað niður. Þetta eru nemendur á alþjóðabraut. Þetta eru nemendurnir sem eru búin að vera að ferðast allt. Og ég var eitthvað ég á barn í hópnum, þannig að ég gæti eitthvað gest. Við erum þá komin og fyrsta les ég upp Anna Margrét Hermannsdóttir. Gjörðu svo vel. Til hamingju. Anna Maria Alavavi Sonde. Og til hamingju. Ásdís Eva Bjarnadóttir. Benjamin Tumi Þórisson. Berglind Rún Hilmarsdóttir. Bjartur Klausen. Bríanna Björk Sanen. Brynja Bjarnadóttir. Og nú þarf ég aðeins að stoppa. Viðskiptaráð Íslands veitir verðlaun fyrir bestan árangur í alþjóðafræðum á alþjóðabraut. Þau hlýtur Elín Snæfríður Maximiliansdóttir Konrad. Til hamingju. Og
Og ég held áfram, Hafdís Huld Hallvarsdóttir. Hulda María Þorkelsdóttir Diego. Jörundur Orrason. Karitas Dagsdóttir. Katrín Sara Harðardóttir. Kristín Jökulsdóttir. Og nú þarf ég aðeins að stoppa. Og koma nær. Franski sendiherran á Íslandi ásamt Alliance Française býður afburðanemendum í frönsku ásamt aðstandendum til sín í móttöku og gefur þeim gjöf. Þau verðlaun ásamt bókagjöf frá skólanum hlýtur María Svanfríður Malmqvist. Matthías Már Bergsson. Ragna Guðný Elvarsdóttir. Og nú þarf ég að stoppa aðeins. Bókaverðlaun sögufélagsins fyrir afburðarárangur í sögu hlýtur Rannveig Ethel Gunnarsdóttir. Og við lesum áfram. Bókaverðlaun skólans fyrir afburðaárangur í þýsku hlýtur Rannveig Ethel Gunnarsdóttir. Til hann. Það er gott að ná góðum myndum. Sara Storm Hafþórsdóttir. Sigríður Birta Skarphéðinsdóttir. Sigurður Freyr Eggertsson. Þórður Magnús Árnason. Og þá er komið að náttúrufræðibrautinni. Þetta eru nemendur í 3. R sem er náttúrufræðibraut líffræði lína og hér er fyrstur Alexander Demian. Gjör svo vel. Anna María Eiríksdóttir. Hún er, þú ert hún? Já, ég ætlaði að segja það. Klamkju. Ég held að ég hefði fengið eitthvað rangar upplýsingar. Apríl Fjóla Pálsdóttir. Þið megið koma hérna aðeins nær. Dagur Bjarkason. Til hamingju. Erla Dórótea Valsdóttir. Til hamingju. Guðni Róbertsson. Til hamingju. Hans Kristján Þormar. Hrafndís Lilja Halldórsdóttir. Iðunn Anna Hannesdóttir. Ingibjörg Erla Sigurðardóttir. Júlía Margrét Ingadóttir. Júlíana Björt Hjaltesteð. Karen Lóa Júlíusdóttir.
og ég stoppa þess til að lesa. Bókaverðlaun frá Efnafræðifélaginu fyrir bestan árangur í efnafræði á líffræðilínu hlýtur Karen Lind Stefánsdóttir. Og ég held áfram. Magnea Steinun H. Magnadóttir. Óskar Árni Barkarsson. Óskar Máni Stefánsson. Óttar Ögmundsson. Sigurður Hákon Halldórsson. Sunna Logadóttir. Viktor Nói Bergs. Þorsteinn Pétursson. Þá það þriðji bekkur S sem einnig náttúrufræðibraut líffræðilína og hér fyrstur Bjarki Óttarsson. Gjör svo vel, til hamingju. Bríet Erla Breiðfjörð Valdimarsdóttir. Daniel Peter Lepplar Guðmundsson. Eva Einarsdóttir. Eva Rakel Gísladóttir. Eygló Dís Ármannsdóttir. Freyja Kristín Þórðardóttir. Guðrún Mjöll Gretarsdóttir. Haraldur Ingi Matthíasson. Helga Lind Torfadóttir. Hugo Þorri Þorsteinsson. Jón Bjarni Emilsson. Karitas Kristín Traustadóttir. Klara Edgarsdóttir. Laufey Brá Jónsdóttir. Magnea Þorsteinsdóttir. Margrét Bára B. Birgisdóttir. Oddur Ingi Friðbjörnsson. Ólafur Viðar Sigurðsson. Saga Þórsdóttir. Selma Dís Skeving. Sif Áskelsdóttir. Steinun Erla Gunnarsdóttir. Tinna Sigríður Jónsdóttir. Og ég stoppa þess. Háskólinn í Reykjavík veitir þeim nemanda sem skilar bestum árangri í raungreinum á náttúrufræðibraut námsstyrk ásamt bókaverðlaunum. Þau hlýtur Vala Katrín Guðmundsdóttir.
Og við höldum áfram. Viktoría Rán Hallvarðsdóttir. Vilhjálmur Bjarni Gíslason. Og þá kominn þriðji bekkur U. Hann einnig náttúrufyrirgefðu. Þegar maður grípur þetta bara og sí. Þetta sjá svipinn á þeim. Kominn þriðji T fyrirgefðu. Og hér kominn þá náttúrufræðibraut líffræði lína og Arnar Gauti Birgisson. Gjörðu svo vel. Og til hamingju. Arnar Ingi Bjarnason. Til hamingju. Auður Guðjónsdóttir. Til hamingju. Áslaug Pálmadóttir Thorlacius. Til hamingju. Ásta Margrét Haraldsdóttir. Til hamingju. Birta Mjöll Valdimarsdóttir. Elín Móa Sigfúsdóttir. Eva Katrín Danielsdóttir Cassidy. Guðmundur Kristinn Davíðsson. Harpa Jónsdóttir. Hekla Magnúsdóttir. Helena Sörensdóttir. Helga Kristín Eiríksdóttir. Hugrún Freyja Ingvarsdóttir. Inga Dís Ásmundsdóttir. Ísak Elí Hauksson. Karolína Harðardóttir. Lara Mladenovic. Leifur Jónsson. Marit Erla Hauksdóttir. Ólafur Frosti Guðjónsson. Sigmundur Ívan Jónsson. Sigrún Kamila Halldórsdóttir. Viktoría Elín Gunnarsdóttir. Þá komið að U-bekknum og hann einnig náttúrufræðibraut líffræði lína og fremstur hér Andri Tór Snæder. Aron Elvar Hauksson. Til hamingju. Brynja Lóa Bjarnþórsdóttir. Elín Ásta Hjálmarsdóttir. Eyrún Erla Gestsdóttir. Grímur Logi Kristinsson. Guðmundur Steinn Markússon. Frábær flutningur. Hulda Sigrún Orradóttir. Og hér
smá áhættu atriði fyrir mig. Danska sendiráðið veitir bókaverðlaun fyrir hæstu einkunn í dönsku og þau hlýtur Inga Júlíana Jónsdóttir. Og ég þarf að setja upp gleraugu. Minningarsjóður Örvars og Þórhallu. Þórhalla Arnardóttir og fjölskylda hennar stofnuðu sjóð til minningar bróður hennar Örvar Arnarsson sem lést í sviplegu fallhlífastökksleysi í Flórída. Þórhalla lést fyrir 3 árum síðan eftir hetjulega baráttu við krabbamein. Hún var kennari af líf og sál og átti mjög góðan og farsælan feril sem kennari hér við Verslunarskólann. Til þess að heiðra minningu Þórhallu eru nú veitt verðlaun úr minningarsjóði Örvars og Þórhallu fyrir bestu frammistöðu í líffræði á stúdentsprófi. Verðlaunin eru styrkur að upphæð 150.000 og þau hlýtur Inga Júlíana Jónsdóttir. Og við höldum áfram. Ingunn María Brynjarsdóttir. Góður flutningur. Jamie Freyr Davíðsson. Til hamingju. Jóhanna Björg Baldursdóttir. Til hamingju. Karitas Embla Eiríksdóttir. Katrín Hólm Gísladóttir. Magni Jón Gissurason. Margrét Laufey Arnórsdóttir. Margrét Eva Jóhannsdóttir. Regína Bergmann Guðmundsdóttir. Sara Rún Gísladóttir. Steinn Logi Gunnarsson. Unnur Ösp Gunnarsdóttir. Þórdís Eva Elvarsdóttir. Þórhallur Ingi Ragnarsson. Þá komið að náttúrufræðibraut eðlisfræðilínu og þetta 3. bekkur X og hér sé ég fremstan og kalla hérna hingað fram Aðalsteinn Einir Þórisson. Til hamingju. Við vorum búin að æfa þetta samt sko. Alexander Máni Ingvarsson. Til hamingju. Andri Snær Einarsson. Til hamingju. Anita Ósk Olsen. Til hamingju. Arna Líf Björgvinsdóttir. Til hamingju. Arnar Þór Ólafsson. Ásgerður Sara Hálfdanardóttir. Já, hér komin nemandi sem mætir ekki. Daði Berg Jónsson, og hann forfallaður, að keppa einhvers staðar fyrir vestan með fótboltaliðinu Vestra. Skilum þessu til hans við tækifæri. Og við höldum áfram. Freyja Danielsdóttir. Hannes Helgi Jóð Sigurðsson. Og við stoppum aðeins.
Því bókaverðlaun skólans fyrir afburðarárangur í spænsku hlýtur Heiða María Magnúsdóttir. Og við höldum áfram. Hilmar Ingi Hilmarsson. Ingunn Böðvarsdóttir. Írena Ósk Sergjósdóttir. Jóhann Birkir Eyjólfsson. Jón Arnór Pétursson. Kristjana Mist Logadóttir. Lilja Bu. Natalia Prosisenska. Natalia Jún Hauksdóttir. Stefán Orri Davíðsson. Sunna Hauksdóttir. Tómas Karl Magnússon. Una Björg Ingvarsdóttir. Ég sé að það vantar styttu á borðið sem væri gott að fá hérna fram, örugglega á bakvið. En á meðan ætla ég að lesa, því að nú kemur smá uppbrot í athöfninni. Merkurstyttan er farandgripur sem afhentur við brautskráningu þegar tilefni til og viðurkenning fyrir dáð eða afrek sem varpar ljóma á skólan. Í ár hlýtur góðgerðaráð NFFÍ Merkurstyttuna. Góðgerðaráðið ásamt fleirum í fararbroddi við að beina sorginni sem fylgdi andláti Bryndísar Klöru í átt að kærleika, meðal annars með minningatónleikum, góðgerðaviku og fleiri viðburðum innan skólans. Ég vil biðja fulltrúa góðgerðaráðs sem eru hér á þessari athöfn að koma og veita styttunni viðtöku fyrir hönd alls ráðsins. Þau eru Kristjana Mist Logadóttir og Sunna Hauksdóttir sem eru formenn ráðsins, auk Inguna Böðvarsdóttur sem í góðgerðaráðinu, en þær eru allar bekkjarsystur í 3. X. Vil ég koma hérna fram og taka við? Mikill sómi að þeim. Við höldum þá áfram að afhenda skírteini og hingað eru komnir nemendur í 3. Upsilon sem ætla að taka við skírteinum sínum og þeir nemendurnir, þau eru öll á náttúrufræðibraut eðlisfræði línu og hér sé ég fremstan Alexander Björnsson. Til hamingju. Ari Páll Egilsson. Arna Lind Kristinsdóttir. Björg Erla Fjóludóttir. Dagur Ingi Ríkarsson. Elvar Eldjárn Kristjánsson.
stoppa ég aðeins. Stærðfræðifélag Íslands veitir hæstu nemendum í stærðfræði bókaverðlaun og þau hlýtur Fannar Grétarsson. Og hann hlýtur einnig bókaverðlaun skólans fyrir hæstu einkunn í eðlisfræði á eðlisfræði línu. Fannar Grétarsson. Og við höldum áfram. Hilmar Karlsson. Hólmfríður Þrastardóttir. Hrafn Ingi Jóhannsson. Huginn Örn Hólmarsson. Inga Ragnarsdóttir, sem þú ert augljóslega ekki, enda stendur hér að hún komi ekki, en við köllum hana samt upp. En hér er Jón Hjaltalín Ármannsson. Júlíus Arnarsson. Jökull Helgi Einarsson. Karolína Embla Guðmundsdóttir. Katarína Eik Káradóttir. Nökkvi Viðar Viðarsson. Þú ert ekki hann. Nei. Enda mætir hann ekki og hann fær þetta síðar. Hér er komin Rakel Rán Mogensen Jónasdóttir. Salka Cecil Kalmon Katrínardóttir. Og við stoppum aðeins. Stærðfræðifélag Íslands veitir hæstu nemendum í stærðfræði bókaverðlaun og það er Snorri Már Arnarsson. Fyrir hæstu einkunn í ensku veitir skólinn bókaverðlaun og þau hlýtur Snorri Már Arnarsson. Og við höldum áfram Tómas Bogi Bjarnason. Tómas Haukur Kjartansson. Tryggvi Snær Pétursson. Þyrí Ágústsdóttir. Nú ætlum við aðeins að fjarlægja leikmunina af sviðinu því að nú er komið að myndatöku. Ég ætla að biðja ykkur, kæru stúdentar, að rísa úr sætum. Og þegar ég gef merki, þá setjum við upp húfuna í því sem næst öll í einu. Og ég segi, kæru stúdentar, þið megið setja upp hvítu kollana. Gjörið svo vel.
glæsilegt, ég fæ alltaf gæsahúð. Nú komið að tónlistaratri, þið ætlaði að standa og ég ætla að fá undirleikarinn hingað niður, ég sé að nóturnar eru tilbúnar og ég ætla að biðja ykkur út í sal að hjálpa þeim hérna við sönginn. Þetta stúdentasöngurinn Gaudeamus og þeim gjarnan standa upp því að þannig syngjum við betur og við fáum hérna aðstoð líka kennara. Takk fyrir þessa ómetanlegu aðstoð. Góði gestir, árið 2005 var stofnaður aldarafmælissjóður skólans eða VAFI 100 eins og hann jafnan kallaður. Sjóður þessi var stofnaður af fyrrum nemendum í tilefni af 100 ára afmæli skólans og var stofnframlag í sjóðinn 50 milljónir. Í skipulagsskrá sjóðsins segir meðal annars að árlega skuli sjóðurinn styrkja valdanemendur skólans með fjárframlagi þegar þeir flytjast á milli ára eða þegar þeir ljúka námi með stúdentsprófi. Skal við það miðast að styrkþegar hafi sýnt afburðar námsárangur eða lagt verulega af mörkum til skólastarfsins á annan hátt. Námsárangur útskriftarnema var góður í ár. 17 stúdentar brautskráðust með ágætiseinkunn en það aðaleinkunn 9,0 eða hærra. Þó að nokkuð skýrt sé kveðið á það í skipulagsskrá sjóðsins hvernig skuli úthluta úr sjóðnum alltaf erfitt að velja þá nemendur sem teljast hafa skarað fram úr. Í ár verða veitt verðlaun til þeirra nemenda sem fengu einkunnina 9,3 eða hærra á stúdentsprófi. Alls þetta 9 stúdentar sem falla hér undir og í ár vill svo til að þeir allir á náttúrufræðibraut. Ég mun byrja á að kalla upp nemendur sem í sætum 9 til 3 og hlýtur hver sig námsstyrk að upphæð 150.000 krónur úr VAFI 100 sjóðnum og að auki bók frá skólanum. Ég bið þau að koma hér fram á sviðið þegar ég kalla þau upp og stilla sér síðan upp hérna hjá Guðrúnu Ingu. Og fyrstan tel ég upp Hugo Þorri Þorsteinsson. Kannski við ættum bara að kalla þau öll upp og svo klöppum við. Næsta tel ég upp Tómas Karl Magnússon.
Guðmundur Kristinn Davíðsson, Andri Snær Einarsson, Karen Lind Stefánsdóttir, Snorri Már Arnarsson og Hrafn Ingi Jóhannsson. Eins og ég nefndi áðan, þá hljóta þær 150.000 krónur og bók að auki frá skólanum. Og þá vil ég biðja Semidux skólans með aðalengunum upp á 9,65 að koma hingað niður á svið til okkar. Vala Katrín Guðmundsdóttir. Hún hlýtur námsstyrk að upphæð 300.000 krónur að auk bókaverðlaunar frá skólanum. Og þá gef ég Bryndísi Hrafnkelsdóttur formanni skólanefndar orðið. Gjörðu svo vel, Bryndís. Kæru stúdentar, það er mér mikill heiður að fá að koma og afhenda Dux skólans styrk úr Vaffi-sjóðnum, en eins og framkom í máli Þorkels núna áðan að þá er markmið með sjóðnum að styrkja þá sem hafa skarað fram úr í skólanum. Dux skólans þetta árið hefur sýnt afburðar námsfærni öll sín ár og mér heyrist hún geta sungið líka. Hún fær námsstyrk að fjárhæð 500.000 krónur úr sjóðnum og það er mér mikil ánægja að biðja Duxinn Ingu Júlíönu Jónsdóttur með Hún er með aðalengunina 9,67. Þá er komið að kveðju ávarpi nýstúdenta. Það er Anna María Alavavi Sonde, formaður skemmtinefndar, sem ætlar að koma hingað og flytja ávarp nýstúdenta. Gjörðu svo vel. Kæru samnemendur, foreldrar, skólastjórnendur og aðrir góðir gestir. Eftir 3 mögnuð ár erum við að útskrifast úr Verslunarskóla Íslands. Í tilefni þess langar mig að við lítum aðeins tilbaka og minnumst þess hvernig þetta byrjaði. Við munum flest eftir deginum þegar tölvupósturinn barst í innhólfið. Umsókn þín í Verslunarskóla Íslands hefur verið samþykkt. Tilfinningin er erfitt að lýsa í orðum en ég get reynt. Hún var mögnuð. Áður en við vissum af vorum við öll mætt í Bláasal á fyrsta skóladeginum, stútfull af stressi, kvíða og spennu. Gunninga kom með frábæra ræðu þar sem hún bauð okkur velkomin í skólan og ráðlagði okkur að setja alltaf námið í fyrsta sæti. Við tókum mismikið mark á því ráði. Eftir það voru bekkirnir svo kallaðir upp hver af öðrum svo hægt var að taka innumyndina og ég held að við getum öll verið sammála að þið notið sérstaka myndavél því það er ómögulegt að líta vel út á þessum myndum.
Við trítluðum upp á 4. hæð með bekknum, fólki sem við þekktum lítið sem ekkert en myndu seinna verða okkar bestu vinir. Fólk sem var ókunnugt þá en fólk sem við elskum í dag. Eftir að við vorum búin að koma okkur fyrir í skólanum var komið að nýnemavikunni. Vikunni þar sem við urðum formlega verslingar. Á busakvöldinu eitt augnablik sem á sérstakann stað í hjarta allra verslinga. Við stóðum í hóp á gólfinu í íþróttasal, með vaffið á lofti, vinstri hendina á brjóstkassanum og öskruðum öll í kór, Viva Vestló. Þarna hugsaði með mér, vá, þetta uppáhalds sértrúarsöfnuðurinn minn. En Vestló hefur svo sannarlega staðið undir nafni. Gangarnir iða af lífi þökk sé þemavikum, viðburðum og æðislegu fólki. Nýtt fólk og vinasambönd eru nefnilega eitthvað sem einkenndi Vestló-gönguna. Við lærðum fullt af hlutum, ekki bara inn í stofu, heldur líka okkur sjálf og vinátturnar sem myndast hér munu fylgja okkur út lífið. Á 3. ári mikið búið að vera að gerast. 3. ársballið, gala, dimmisjón og árgangurinn varð töluvert nánari í kjölfarið. Sumir vilja jafnvel meina of náinn. En með því að verða meiri heild og fá að kynna samnemyndum mínum enn betur, fékk ég að sjá að okkur eru raunverulega allir vegir færir. Allir sem eru að útskrifast hér í dag búa yfir sérstökum og mismunandi eiginleikum sem munu ekki bara koma þeim langt í lífinu, heldur hjálpa þeim að taka yfir Ísland. Ég svo innilega spennt að mæta í kjörklefan eftir 15 ár og sjá nöfn Vestlóvina minn á seðlinum og vita að Ísland í góðum höndum. Eða sjá frétt verslinginn sem fann lækningu á krabbameini og geta sagt, já, ég þekki þennan. Sumir hér verða verkfræðingar, læknar, landkönnuðir eða búa í kjallarum hjá foreldrum sínum til fertugs. En sama hvað eða hvar við endum eitt sem verður aldrei tekið af okkur. Og það verslingahjartað sem slær í okkur öllum. Viva Vestló.
Vá, vá, segi nú bara. Og ég var að tala hæfileika áðan, nú skiljiði mig. Kærar þakkir fyrir þennan magnaða flutning, kæra Ásgerður Sara Hálfdánardóttir. Ásgerður Sara er nýstúdent úr 3. X og hún hefur stundað píanónám frá 9 ára aldri og er í dag í framhaldsnámi í tónlistarskóla Kópavogs undir handleiðslu doktor Nínu Margrétar Grímsdóttur. Eigum við ekki að klappa aftur fyrir henni. Kæru nýstúdentar, svo gaman að geta sagt þetta, til hamingju með stúdentsprófið ykkar. Fyrir hönd starfsmanna skólans óska ég ykkur og fjölskyldum ykkar til hamingju með áfangan. Með stúdentspróf frá Verslunarskóla Íslands í hendi eru ykkur allir vegir færir, en það veitir inngöngu í hvaða háskóla sem er, hérlendis og erlendis. Þið hafið sýnt það á síðustu árum að þið eru sterkir námsmenn og getið tekist á við hvaða nám sem er. Vandið valið, sama hvað þið gerið, og leggið ávallt metnað í öll ykkar störf. Þið getið það svo vel. Nú er skólagöngu ykkar í Verslunarskóla Íslands formulega lokið. Ný og spennandi ævintýri bíða ykkar en einnig líf hinna fullorðnu sem getur stundu verið snúið en líka spennandi. Þegar ég horfi á ykkur hér í dag, fyllist ég stolti. Ekki bara af því sem þið hafi lært eða afrekað, heldur af því hver þið eru orðin sem manneskjur. Verið ávallt trú í því sem þið gerið og standið með sjálfum ykkur. Góðir gestir, það er komið að lokum þessara athafnar. Og þegar við ljúkum athöfninni þá fara stúdentarnir hingað í myndatöku, fara allir í myndatöku og þau hitta ykkur síðan hérna frammi. Eins og ég sagði í upphafi, þá erum við að ljúka 120. skólaári Verslunarskóla Íslands. Ég vil þakka ykkur öllum fyrir gott samstarf í vetur, nemendur, kæra samstarfsfólk og foreldrar. Ég vil sérstaklega þakka ykkur, starfsfólk Verslunarskóla Íslands. Þið eru hornsteinninn í daglegu lífi skólans. Ykkar starf er ekki eingöngu að kenna, heldur hafið þið hlustað, hvatt og stutt nemendur til dáða. Þá hafið þið veitt nemendur skólans tækifæri til að vaxa og verið þeim fyrirmyndir í svo mörgu. Og núna láta nokkri starfsmenn á störfum við skólan, sumir eftir áratuga starf. Takk fyrir ykkar mikilvæga framlag til skólans og nemenda hans. Takk. Að lokum, kæru nýstúdentar, við munum sakna ykkar, en það er þannig að það er alltaf einn í hverjum árgangi sem verður kennari við skólans. Það er bara spurning hver það verður, þannig að við bíðum spennt. Gerið eitthvað skemmtilegt í millitíðinni. En að lokum, hamingjuóskir til ykkar elsku stúdentar. Megi gæfan og gleðin fylgja ykkur ókomin ár. Verum öll riddarar kærleikans. Ég segi Verslunarskóla Íslands slitið. Takk.